Сага сиригер куяр ситим кендиги салага баласканлык сайтдан олокпут тостулар эда. Антон туту ханабыт. Интернет кудатыгар Токио сок килбекке хайдак сөпке туттабыт. Ол туна кастыкпыт. Эзер гебини күрөт, ытачы мен аюрбай бал. Үтөк экенне. Кетинче 17 сыл аксыңы бастыгы күннәге тургунан республика 900 нәһиленеләк буның кабан 5 аңар тыгынчы километр усталак автоволоконный систем тардылынна. Ол егер былырын тыгынчы 700 километр систем үләге кирен, онагыс нәһилек түрген интернетнан качылынна. Бу үле сагланыгыттан сахасерин үрдүнән нәһилене 69 бергена сибес аныгы көрүңүн туганар болды. Да, бүгүн бири битигер интернети куяр ситим деп кет. Куяр ситим балыскандык сайда турар. Онтон бу интернети хок бөлөктө калды. Эсаны. Тим билгин аксаны ылан көрдөккө улук агыята дек кана да. Биги колобор 603 такка нелек так боллак бутунда. Бини билгин 99 бирген олорор жон аксаны нак такка интернеттен туханар кыхтахта 99 бирген жон 99 бирген аха оттон болган нехилеген агам көрдөккөнө же эми сүйүк эбап керек эбап оттон болатын токтор кытта кайда татын эгон камчатка болгон чукотко болгон атын эгон нергетте колотокко биги хайдыбыт кугана хок хорох херинен өсө шүйдө дек канада онун тариф өттүнөн бу биги ха келин хылларга эти спутник куяр эти минетте ха эми хин эти конкуренция бар болан түштө дек кана да каст оператор үлелир болан то есть бул болс онун спутниктер бебелен кытта каянда да ох холобор бу спутник төттүгөр бехи ха кастаганы Ростелеком эле болбакка каст оператор бар олор бебелерин кытары кваталаганнар эти эми тарифтара намахата дек кана да олор магаданга Магадан облагы гар чөксүн бири Ростелеком лели. Кинлер тарифтерге токолот ока би тарифтер бит намайык дек канады. Спутник төттөн алган көрдөк. Ондо бу куяр сетимин хайдыта жар байыры бул бакка тохо мекен жар бакка ну гамекен билек так булат. Ондо хайдак би хайдак жер бул бакка хайдак тохо набыт ну холора. Нехилен хайдак тохо нары. Оттон бу Опсайнан интернет бу куяр хитиме сайдыта жоңго экономика хайдына калары биллер. Аны ким даган утар бата боло. Эти колобор бу макроэкономический көрдүрүлөр баалар. Колобор ВРП гинденлер. Бехи колобор бу республика бутарлан көрдөккө улустарга аңа интернет бит улустарлан көрдөккө хайдыт түнен онна жон бу үлетин тереяхенин өттүгөр эми улук тостулар ийи бар болбор бу таттага меха улус баалыга этер бу меха улатта бар болулар бу тунучылыкка приложениеге номороллор программа таттага олорондор программа хурияллар тоодетхана интернетке кирер кыктандылар билигин олонно жукускага келен күдүгө бетен маскага баран үлөлүй болбатак билигин интернет бар болло да аны канда бар олорун үлөлүй кыктактар олонну үлөлөнөр анда дуга даганы кыян тахарар продукт оңорохтор үчүн олот түтөр кадак государство улахан токеме бар да Оттон государство түнөн олох бу быха комедиен эти бу предпринимательдер түнөн бар. Биги боллаган оттон бу бу торук бүттен бу маннык инфраструктураны нехиректерге тедек кана деген. Эп олонду үлелий бит муниципальный телилер эми аны дөхтөрүн нада, онун эми кинилер эми бэлен жөнөр көмөлөгөндөр эми этини жетүргөндүк киллеренлер хайдыларыгар Холобора бул куяр сети менен мен приложение оорун деп кийинки холора чепчети тарып чепчети деген көрүлгөн деп да. Тон жигинен көрүлгөн сеп. Көрүлгөн сеп. Көрүлгөн сеп. Ол түтөр ол түтөр холора жон мандык чепчеги гана алганына хин бәдин көдүрөт болду кандай. Онду холор би хат бу IT парк тем бу тарилленер технопарк Якутия деген бар. Оннолор тиник IT
компаниялар билген оны чепчетилинен үлелі олар. Тәте приложение арибиджандар қолу бұрак иннер доқотылалар дұғы тәте приложение арияндар? Оттан ұлар дағаны өте бұл ұлықтарын дөйіп, қолу бұр кемемен ордағына бағар кемекіме нада тауқық болан қалар бұл ғади. Етінде ұлыққан еме көталығы конкуренция бар әпті. Бұғар кемеме оңырбы приложение толық баран қалын. Отауынан мұқылы бұр түйіргені электерге, күргені электерге бұ интернетінің үлелерге қуған кереті. Бар интернет, ұсловына. Оңынан ма бұ таң бағай болын қолы бұр кейі үлі ғатуған ма. Тете батса апыттағаны құрғынан әрекелер қолы бұр ойуының кейінені кейтер болақын оңтың түйінде үлелер. Отчет турга билен турар ишиге огынан баран бу үлелер болуктак. Онда ору лускинг арқалар мен дойду бар хун тарга бардак мен алок кен үлелебет. Мобильный интернет. Эти туунде турген үлелер, да, турген. Антон бу эхе хайда? Биха жүрген интернет пе аттан бу кенге кемге тубуста? Билим балдан аттан почти коратта кас ба пити ханада. Антон отчет гутнин хайда ман куясит мен туханан Отчеттарын барысын, білігін болда ұрғыт интернет жүрді бұтан әтті, білігін болда интернет жүрген жүрі өлебетігер дағын өлебетті тағырлақ болды. Отчеттар бұтын барысын, оның үйтелер кетейін, отчеттар кетейін барысын. Отчеттар бұтын барысын жоңын спокойны кетті бұтын. Бұл бұқыстарген тақ кетті бұтын. Отон, хақа әрін өдінен қолыра өте мұнақтарген күтшетар дейі құрдық, құяр сетімдің жағы қайдағай білген? Білген болдағына қолыбыр ұрыт, оған әтті ғыл түмігінен бі 600 чеке видеоконференцияны кетті бұд. 600 чеке видеоконференция барда. Ола ата болдағына әте барата министерстволар еталар, ұлыға мұнақтар болалар. Әте ата болдағына қолыбыр 600 Бары манны кәлінде, мұнықтан, қатшы баран, бюджет қатшыта баран, ұрыскот бұға тақсар болықты. Білім болған бұл 600, ұлыған мұнығы қолуын манын ұйталар өткенде, қастыды мұнық барар. Әте ұрыскоту мұндық тәнен көріқі барды. Ұрыт бақша қатшы барар да, білім бақша қатшыны. Оны ағы хілі бұд. Ағы жағатты. Оны ағы хілі бұд. Оны қолауыр бұл, мәне қаңалас ұлуға, білеген қолауыр хүйбек кен әхелеге бары бұл оптика қолбандылар олар. Мән қаңалас? Мән қаңалас ұлуға. Қолбандылар бұл аспатсылға, кендер болдағына әте қолауырдарын әме атын ұлыстарға тіреді қынады. Кендер бұл документа бар отат түнен, үлені тәрі ет түнен, оны бұл данайдарын бартын 500 Ол онында барыда олық бұл бігеге правительство бұл электронный правительство бұл күра маңық мини правительство тәме онында тақсан әрі. Тақсан әрі. Онында тақсан әрі. Дон жон кейлерін ең көрі отты? Қас кейлерін? Оттан көрі бұл бігеге көстер. Жонның қайда ғылы лейлері, нәхелектер, администрацияның қайда ғылы лейлері көстер. Онтан бұл кейі әмтенергер бұл телемедицина дейін барды. Омық ергер дәббе хайды өтті қолыр. Орағы оларындар, жон әмтелдер, көрілдер. Олы түтер қайдақ тоймен қамсын ағын барды. Телемедицина дейін қолыр. Мен істербінен ұратты жоқ. Олыттыр мен ағын ол. Мен қаңыласқа ол қолбауы түйбек кедерейін өтер. Амбулаториялары, стационарны балығылары. Барылары интернет телемедицина өңгөтінен туғанықтың өсіп, бәйелері аналлақ тәрел видеокамера туғанықтың. Өткен өзі өткен екелер, онына бұл қораттан специалист өлі консультациялан берінсі. Ну, конечно, министерство, здравоохранение министерства бәйті аналлақ ұндық-мұндық оборудованиялы ұнады олы. Лоғыразы күреген туғын бірвек келедің. Етінде білген ұлыққан өлі бара тұрар, тоғыды тақыны телемедицинаға өсі бұ нормативный хокон өттің көрі қанады. Тоғыды тақыны аннара олырар кейін бұ білген бігеге хокон бұтынан тұқтап бетіне хоқ. Олы бұр аннара Москва олырар барас, бәтір Джукуску олырар барас, ұлыз бұрағығар олырарынен әтер, манның-манның кінал дейді. Бетіне сылымат дейді. Онтығыта рекомендациялары күдді болар. Хәпті аннара кейбәті ұлылықта. Дегенен болы телемедицина дейін ол онына үйе олырар кейін көрен бәті олық манның дәғіні сөрен берікті. Хәпті ол бейқа келелік. Хокуынан қатшықтан алекті. Телемедицина төр ұлған қамсағын бірақтақ. Ростелеком әттінен бігеге ме әлбіқ бұ әмтір
учреждениялары эти оптикага, он на спутниковый, другие интернеты холбахтах. Антон, урбаны где-то ходят тоже на дрезонда. Мы где-то там. Ки опыт и над станер бастыг хамы, то гала ул була. Джон, анду иду опытын көрүнөр, именно другие интернеты холбахнан. Ходят джон тугу тоже на рын, тугу ларын. Кандык асаны опыт этүү. А, опыт этүүдөр. Тоолуктан приложение каян аяндар аяндар жондук мен кайталдым. Вот, аны кыратыптан хаалата хохоло бир те бир диланжелер гороларын истенер бу беги элер бетеген жакталдар, асастыйлар хайылдар аны Instagram'ga онтуларын таһаран атыйлар те хүрдак. Итеттүгөр туук барда. Эр жаксыйы, диланжелер гороларын үлөлдүр жоңго канны гара ниша бар болду. Босқа реклама. Реклама көрдік жүргені қатыланар. Онда арай бұл республика тағымынан әттеққа қолы бұл бігі оптоволокно бігі әкәлбіте 5 сыл болды. 2-тігінші 12 сылға ақсынне ұйға жүкускіға оптоволокно әкәлін тұрар. Онтан ала бұл жүкускі егер тарифтар жүз тұғыл, жүз кәрейті бәт күтчады. Аны туран билгин биха бу манна дааны олорор олаттар курдук компаниялар таккан келилер. Таккан үлөлөнөр элдер. Бэлере жана. Бэлере республика хеге. Олор бу ханга тийбит тендер. Бу институт бар же. Бу вол институт угар жоңго бу үддүк таңнак өңөнүн оруга онна колор бу хандыга ин курдук нелектерге ме компаниялар таккандар бэлере жоңго өңөнүн орондор. Интернети жоңго киллерендер атылан бэлере таккандар үлөлөнөр. Да, чоно биги бу интернет куярсидин мит бу волснан он спутниктен хайдар дети битти. Ондо кото түтүр хайда хайдык та экен. Эми мандык терде битти, эбетер кандыгратын ниманнан барык та. Ото кото түгер билген бу билинги технология спутниковый эре бар. Хайдак таганы биги тиксиге чокурдакка оптоволокноны тедек бутсога билинги технологиянын оттон 10 сылынан ток боларын улук хайда турар. Мандык эйгега кихетер кыгыгы. Ол хим боллагана ол багар оптоволокно да надо болууга. Үшүгей улуг үшүгей диапазонга спутниковый интернет ары дактар. Ата бул спутник кени онда бул волскена гана тайда. Спутник кени холовар бул оператордар атыл халларынан жокускайга оптоволокно гене 1 мегабиттер 4 мегабитке гана атыл халлар. 4-5 мегабитке спутник бу манны бихе хөлөлөр оператордар холовар Төптен агыгон тынча кылгас кылгас токтулу келинтен алып жакпы берип ди. Жетин тахыгар тергехетигер эре болбакка ырак сыгыга тайгага бултуу алты бийтер котонго да үлөлөтөр семен кыржагас телефонун уктасылжар же нуака ватсап ситиминен сергек сонун араас билдери алгыс үтүө тыла кеме соокутулар ол өстөк ырам соочу ыксаллаах түген кыалга кыарыйдагана сибээс аныгы ситиме догор атас кериете абырыр Сугаттыга особенно сүйүбүз. Бирок айдан ханары сүйөсү эшерге ки, сол кокту бутун сол гөл бүтүн туара бол бутун бардын көрөн. Проводта бусту бутун остобу да сул бутун бардын көрөн ки кеп сүйүп. Наа сүйүп сүйөс бара. Чакчыта даганы билигин андойду кең оргатын ийли хабар куяр ситимин Тухаммат билбет ки аксанак болду. Кимере үлөтүнөн туханар сорок көндүрү сергексиер атыттар ыырахан кемге өбүл болалар кескиллеги тобулалар маргарита кириллова ватсап бөлөктөрүнөн эбеңки тылын үйрөтөр сургунан сородактары ыйдан тыллары тылбастыылар кохоон аялылар хочу слышать все таки венкийскую речь это же мы только пишем я хочу все таки слышать их речь поэтому я хочу в будущем уже думаю как бы сделать видео может быть уроки даже там Ол гынан баран туах барыта икки өрүттөгүн кериете сиери тахынан үлүхүйү күндөгү локко эбилле турар. Хобу сиби онно олоо суох туа сымыя сурага таргаты, едени алжаркайы күркете күркете ийтинери. Бийтер ытчат өйүн санаатын ытыяр, араас көстүүлөр көрүөк бетире өттүгөр таргана оксон бөрүкүтө суох колобурга кубулуялдар.
Жамантан сылтаан кии кута сүрө буомурар, уйулгата кебигир, ийетылбыт эмие өлбөрөр. Оголор билген эдери чаттар батсаабынан интернетинен кепсетендер тылбыт олох наха мөлтөөтө суроолора богатын кандык табрабылага беттебеп болду. Аны оголор аны сакаллыы тылларын кийөйтөктөрдүктөрлөрүн билбеп битти олорлор. Олондук оголор агалары даярхан үйрөтөргө дарыы устуктарда. Маныха каннык суул ийи тутуган мөкүттөн карыстанабыт, тухалагын табат аянабыт. Кулан этеринен ого сетте саагар диери салгын кутун тутар. Сирдеяга билини иңернер кеме. Олхин сөбүгөр качактан ыйан керден бирер ордук. Тутан каван билектек. Бастыкы билит. Улугу. Тутан каван сыттан, көрөн истен, муну билектек. Бу тулалыр эгериттен сараланыктак. Кени боллана бу матулалыр эгетин билбекке хаджан. Ол атын әйгеға баран қалар. Ол атын әйгеті ұратан қалар. Негенден болланы кені бұл әті хейіне бәйтін үлчілі тақаш ұстуада ғайын айтылаққа қалар. Оның оғы болланы наға өйінен сайдан қалар. Ол өйінен сайдан қалып өтін кәметтен кәнеке бәйтігер тұруға рұқсулақ болар. Күннегі олық бұд, бұстыбат сорғаты бол бұд, күйәр седіме. Женгігер икке тақтақ өркін өйінен тобыл бұд тол күйе болылаған. Ол рәрі туғалаға, бейдер омнолаға қайата бағайыр, қайата емекі күйенге тақсар. Жәйігі сәрген бірінде көрі өт, бігігі күйәр седім сайдың кәпсет олар өт. Бүгін бері бітегер интернеті қойар сетінім жан аттығы. Бұл бұста қамыңа үйтік пайда кейді, бүліттен, хұнтарттан, юрбаттан бары үйталылар, волс, ол жекке қаған кәдір еді. Оттын бігігі бұл амытынан бұл тоқсынюға мирнайттан хұнтар декке қағылықтақ бұд. Бұл аты тұтан бара бұд, мирнайттан хұнтар декке. Бұл болағана хұнтарға чақчы тиер, бұл амыт өттін юрбаға тиек қаден. Бұғылға. Оны олы 19 жылғы өттен өйе білу, оны білуге дейіқтіғы. Олаты олығына білуге жоқыз көттен бол баққа минеттен кәлі. Минеттен кәлі өттен? Минеттен ағылапты. Жо білу білі өк ұлыстыра хитті кет, бұ 19 жылға хұнтарға тие біт? Хұнтар нүрба. Хұнтар нүрба 19 жылға өйе білу. Өйе білу білу болады. Бұл ғұрбұт ғаңа жылын Саңа жылынен аңын аябырығы. Сәтіне еңіне кейді біт, жон түйе кәдәсті? Жон кәтәхен бай. Жон білінге олық тәдімегер, интернет бұдағына, интернет суға олық, әтергеліме, туақшы қалық, олықтан қалан ер құрды болар ба. Оның өте бие аптаулық ұны кәдәрін нәлекке діттен білдерім мет, жон хараз олық зәйвеліне ба бербіте. Оларын өте бірең қолбону өме, бұ қалдан сыла сәрдіғаны күшкі бар бұта. Бірең қалдан тұмның құлғас кәмге пақа өле тоқтан тұрар. Осы төрекі ек қолбонына? Бірінгі тұрғын өттен өттен тағаны сектар, оны тәліктедер үшілер бара қолбанылар. Оны қайдақ туғаналар жа, тоққа туғаналар жа? Оты тәліктедерге өлелері ұлық бара абараннақтар айды білген, үлген интернет алырына. Білген бұл ұрыт бұлар ұрыс үлікөм әрді әтергелді баттан барамыз жәйен кәдірді электрон көтар ерді. Білген бұлан өрі ғаразы бартын көрі олар үлләрін Остолық бар, атын байы ас бар. Оны қай, бұл қадда қамтан бұғардығы түйін, оны еметер. Бұл өті интернеттен көрдім қол, бұл YouTube-тан көремін ас бұғар, бұл атын туғы бұғар дүйін. Қолбары жүй құрды, туғаныңыздар әлбәк бар ас. Туғаныңыздар әлбәк. Жон хатан туғаныр әбітті осына? Жон туғаныр әбітті. Үйерді қынада дұғы қайдақты, туға мет маңды көмейін әдіңіздің? Әдір үтті үтті бігінәр сүйдің білер дейқынады. Әдір үтті үтті сүйдің білер. Сағыстағы үттін бір, конечно, үйерді қынада, білген бұлаты үйерді түгер. Білім бұл бігеге қифу бұд студенттер хайынан айтаққан әйленені компьютерінің қарамбатынсық өвертелдер де. Бұл оланы туғанан бұл кетігінші оңаға сылға күшке студенттер бұдың күшке көмірхендерлер деп дейінде. Онтан, олықтағы жылынлару кім үйретейіне түтерін туымен барады да өлі? Отты бігеге бұл кәлер болды оңаға сыл бұл доброволесті қылылара дейінде, Россия өдіне. Ол бігігі министерісті үлеліре дейін бұл Степан әппетін күрдік ғылай үккілі түгінші, үккілі түгіншіттін таққа кейіне бұл босқа интернетінің туғанарғы өйрет әбіт. Қанны өйрен еқтірін еу жондар қалып? Жондар та қорыққа дағаны өйрен әлілер, онында бұл стұр өйтірет күрдіктар таққанлар ұлысқа местетер өйрет әлілер. Қайдақ туғанары. Бұл электронның өңінің қайдақ туғанары, электронның почтының қайдақ туғанары, бұл бартын көрдірін еңдерін.
Оно бу мин ике хыллагата бир огоннерге сертификат туттар бутым агоган хетте хыллаг хаста огоннер хаста огоннер агоган хетте хаста огоннер сертификат алан бу интернеттен тухан эмген нор үеренен кени бердер ото жоллак ке агоган хетте хагаренге хайдыга хелбите онда те электронный телебирдер холобор билеген кыргына электерге олор жоннорун пенсияларын ыла улус кенигер кирелер онно же биле банкамак улаханува чарат той Ondan kolabur internetten kimler beylere töle bir onur olurlar. Haydak duhanıktan öyle türgenlik. Otta bu hatırlatı. Otta hem bir mobilni bandiyem var bilin. Ben online on bas var. Online bandiyem var. Onun hayda bahar tuhanır kıhtaklar. Onun tuhan olus türgen interneti miye mecibbat. Cönür tuhanallar. Cön önye tuhananır. Bu tıhirin cönü okulları bu kreditlerin tölüydü, hayıydı varallar gar bilin ucu. Улус кенигер дукор кодик илбек кадар холбор олорун анес бир бан онлайн олорундар уже төлөйлөр. Дук булла бу куяр сетиме тыгыры кадар олон тостулар да олар тар болла. Андан муну үшөйттүр олар тар дук бир бетиме жогору кухан жайлакты. Отон үшөй даганы үшөй үшөйдө кухан дөрттөк жек кеп бой. Мен кан бир үшөй. Үшөй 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 Ата, конечно, бир билигим тоқтар баалдар, эч бир ого бир төрөптөрөтлөрдөн ри тоқ бар. Ого караган карыстагына аттан тоодам. Или арас оруну хок арас суултата хок информацияны мен таркатып ондуман деген. Ону көтүлөр ме баалдар? Жай бар. Ата, основно бир үшөрөттөн ханын көрөбүз би. Озо кухан жайда кайдак тең эле. Оксуудан бакты эбетер тоотан. Ата билден турар тухатал да. Огуна ма биги акалар Haydar naha omun nahbay onna hanga türgenni gıl ılların olus ülü hüyan kalır ideler. İşte o olur bu kolu burca ol internetten takıp atır YouTube'u tutan mahtallar. İyeler bir dolu yeter gadlı bile ınağı hamakka iyi tullu hakka batsak yıllar ol boluktarın efendim. Onu itetün otu üren nahbet nahı yatın. Hıyabaya tuhtu tipik vallahi. Onun bulu ete bu. Tizi bastıga mungani bu. Künnağı. Инструмент курдук болот терилерди. Кандык багар ханга келиге бастан үлүхөн баран келин бирем эте келгани чөлүгө түйө болду кирига. Огуна баран бу интернет кухаган жейдин кыдык хим бир көрөк канада. Холор болла бихи билигин проект акпыт же бу агыгон дети инвалиды же проект бар. Школалар онна 206 оно школа, онна 600 ого хылай колбананнар киндер үйренеллер. Үйренеллер де. Дистанционныйнын үйренеллер, онна осколорун бүтөр дактарына кинилер толору эти бу осколону бүтөр бит документ алалар. Эти болло олус солталах проект. Онна болло холбор бихе биги интернет берер бир фильтрден берип киндерге школаларга онда тенге колорго онда бирген атта фильтрдер кых бар болгона ма кайдак тагына баратын бу хаван кабер кых ох кайдак тагына технологическое онда кых ох болгон ол олехин болгона биги оттон оглор бүтүн өйдө тү канада бу кырчык бу тух кухаганнагын тух бу телин тыл хайдытын өтүптөр кепсетиге бу куяр сетим онурга осулак болот дейлерди оглорго Бары бу окер олор бут YouTube колор болгондор нуч барты YouTube ко бартын учылыйды. Анан олок нуч кыга астраттан олок нуч тең кирен баралар. Ол төтөр төмөт үлө барат да холо. Ту холо барат да холо ол төтөр. Ол төтөр каз бидди төрөп бит даже хагылын сөп булда. Бейте бу YouTube ко роликтер барган сөп сакалы им. Акалы. Осториялары там туура ну оннотон каян. Акалы имни итехени онно тарыха. Ити да бар онна быйыл гаттан беге бу көрдөрө хитнер компания Эми итинди күлени хагалан барыктак. YouTube-ка хакалы бу кинелери этергелети туура үйрөтөрүн передачалар. Оголорго сүрүнөн оголорго. Оголорго Аллах тухан өлөлүлдү. Үлөлөн эреллер. Оннук билимнен билимнен иманны бара тур. Колобру тиби чек кинегелерге туактар баалдар ди. Интерактивный. Интерактивный. Ты нах болан халар картинкалар. Эти музейдер туактара. Эбетер холовор билигин би баяны журнал гөлөлө хабин онна. Журнал бытыгар туа бултуунан ырыаны хуруй бу паллахтарны ол ырыаны бәтин видеотын.
аудиатын журнал гаманны QR код бытынан уган. Ки интернет таки хам бары көрөсүн. Эметер коло бир кинегелерге билген таксар кинегелерге бу манчар альбом белемне хижебет он урут эл бакпайы. Хетте хүй страницала улахан альбом тахарар боллах бытына билген кыра жогос кинегени орос хуатага як болар, онны балланы улануар. Муну барды куярсыз, куярсыз. Кийнете, бу күрәктә хиләр бит, түгәннәр бар да, куяртаны ул. Ачо, хака бу сезнең җонугар кимтән даны кетеспәккә бәйгәт YouTube-ка хакалы, тылы, хакалы рәни, хакалы оголарга ара җыены бар да килдерә торган ген әтәпен һәп булай. Итак, уже баллары кире торалар инде, менә бу көрдә хуалды. Каралан киленәләр. Сәп, антон бу биге Оголор бутер жайыта жанетти бит, онтон бу тохтар бу палар де, эдер чаттар бу. Хэп, кинлерин ахара өлбөк эми үйлякта билин болана, куяр сетиминен он юлар бара туралар де. Ок, билин кылгас тохту бул кенеттен бери битин халгак бут. Аха, ахи Сергей билинек өрөөт, биги куяр сетим сайдыдын кэпсит олар бут. Джон Итар, бу тарыппыт хайдах болар ген болар. Джон Холбонор, кымаран ырахан дилдер, хороктор болана, кахан чепчири дилдер, ола түтер томит олари болан хэптек, тэгэнчо бұна асылга. Оттон, бу оптика эти битсерігер чопчу улахан олар иылар баалар, эти мағанчы куска етен астым. Мен неге холобор, ики тэгэнчо бұна алта халлаққа. Ота егер тибиде, ол онтан ола бу хылан ары негер, бейінші түгіл чіпчәді интернет. Бейін түгіл? Бейінші түгіл чіпчәді. Оттан болағына бұл бейгі проблема бұттен бұл спутнигінан қат жылар бейгі ұлыстар бұт, нелектер бұт, ол ондажа проблема бар. Ол проблема білген итінне кәлін ғыларға тұн ұлап бата, қырытық түштеді дек қағып. Ол ғынан баран бұл оптика нелектері күрдік. Түйді қоқ, жон өлігінетер, бейқі ғырақан, адығырге қоқ дейін. Қолабыр цифровой неравенстіве дейін өйді біл, ұрыт боллағана қақырінден бір барта ғырақан жер боллақтарында білейін боллағана қақырген егер бар болан қалды. Жүкускай, онын атын интернетінің оптиканы қатшылы бұд нәхелектер бір үшіге дейілдер, онтан боллағана қотулар бұд ейіндер бұд ұрақытар нәхелектер бір болла оныдытына қалан-қаланлар білеген олын түгі бұд ежде бар. Олыны бұғарық бұдында да, ол күді өттен хин бұғарылар жылы, ол күні баған спутниковы әттігер технология түргені құлары. Олы түтігер қайды? Олы түтігер бұғы ханыр бұдың үстіге тұлына да. Бұғы қол болын көлді? Естебет? Естебет? Үтігі әнден? Бу бия харасчили помыт от досыл интернета скорога олус бытан. Эти попрога ким короле битаваллар? Сэй бэддюн не амахтал, итинихин? Оттан ити били мин кэпсиолар бут, отта кэпсиамен ити салгы ити ити кэлле. Чокурдаха кэрджик бу спутниковай интернет тэмбелтах болдагат. Чокурдаха билиин кастаганы тэлтэлэлэй лорар. Екстар дейін тәлілтілілі олар, ТЦТР тәлілті, оны Ростелеком дейін тәлілті. Иті білген бары спутниковай интернет атылағаларығар, ұрырғатанлар каналлара қарағас. Барыларын кені. Спутник көлілі қарағас білмаған әпірім күрдік. Жокускайға оператор төтмеге қатылағар болағана, жокурдаққа қолы бұр ағын тұйынша атылағалар. Білмеге бейді. Бұ кен қардылақ әме оптика күрдік ұлар тікілдер. Оча бұ чокурдақ жон, чокурдаққа ең олары жон бұд үкі түйінші хүйбе бір хылға, хүйбе кі хылға бәтті хауыз келектерін әптен. Оттан қолы бұ чокурдаққа бұ Чикаловқа, Нычалаққа, Русқа, Устияғат едіққаны интернеттері беге жүгіскай бұдына қоғаны қоқты. Ола үші интернет тақтар, видеолар ол үті нәхелектеріне арулықан болан, бұл нұғырысқата каналыға әлбәқ. Ол үйін үті мәлтіқ. Әмі телефонның не келдер? Естебет? Алло, дара боларым. Үті өке әне? Аха, мен бұл Нүрбаға де ақты болықына барыр дегетті. Бұл бұл елсі егетті. Оны тек
поддержката тэхэ брыгэм болар юбляхне. Сэбэ дэнэр махтал? Инне государственный бэлэхух барта инвестор дат туталлар бэйх. Барта дэ? Барта инвестор дэра. Бюджеттен бэйх ачыл бап. Ото холор бу икиды хэнч улан салгэ тэхэ хачы гэрэлэ хэжэрэн? Холор кинэр бланнар гэр, хэ бланга тэр холор? Бэй бланга тэр отын именно инвестиции вэд бэвэд тэхэ кэхтак пазна туда гэр бэх. Бэй холор амалы тутан толлар вот, усалданга бар, ангалы тутан олар вот, бэй хачы вэтн гуран баран билин буланы жону хол буан. Жону гэрэм это тэхэнэн эдбахи хол буан дана үппют хачы хамсан, даже дальше хамсы бутыгар үп бар булан надо. Нейлэнне хай дақытты хар ионна? Нейлэнне именно хол буан надо. Эгунам тухана надо. Мин туи дэхм баран, бу обчу олкуна дэ бутты бу. Бу хирги хатар дэ холар кумилли бэкке. Ол хайдақ бана хирги хатарай, тоо хирги хатарай, онна аджынын хэп ту хайдақ тру. Вот эти бо итинет бибилевит холбор бо билигин уснирага холбор магаданга баран хер кабель банды хирге хатар хирге хатар бастыкы туга проектын ондуктен илинен атанлар не электр холбан аһиллер ол кентен боллагана же проектны ити өттүгөр киллеренлер көмөни хендер билин холбор хандыга жер бат көмүллө хатар Хандыгаттан нараттыр эмие тохай көмүлгө. Бул бердигестер эндеки? Бул бердигестер кен эмие хорго көмүлү бүтө билигин бол быйыл болгон эмие көмүлүктөк булан бүгүнөн. Бул болгону холбор онно хатар кабелдерин бу мандык икки оттон бу защитная оболочка дендерде бу мандык бу трос кутук бири бүдеккерилде бири таңдарелилер. Бу холбор болгону микрдок мына 4 килоньютон нактен ондук нагрузканы уяр кабелден быгылак. Улаты боллагана че манна примерно 4 тоннаны нагрузканы манык 4 тоннаны таттаккана уяр кабель быгыта. Ото ол көлөһө жаппап бу кини гусинисена жетенсе бу. Көлөһө гына лаппат гусинисе де дүнөн бардагана лаппат олгуна барын бу кол кини эриен идже барын ухундуктардан кача километр сохон бардагана анара бэбэлер пайкатын быгыта тап. Ато жомбу сергебит мандык ротадан көрдө хотна ажыта хата аман бу сайды бут ситме болор. Онда манда улахан тохтаганы надалах цветной металл деген цена лах тохтого. Бу кабель километр кайганата. Километр это мандык кабель где-то 100 тынча гудук болот. 1 километр. 1 километр. 1 километр. Бу вовсенан кас километр бар деп би хага хенде 5 тынча 500 тынча. Чи 5 тынча 500 Ага, ну ким көрөрү, ким уюнарыны бартын? Бу именно провайдер, да, биги холора тадду тилинеутин бартын бэйби көрөбүт. Бэйби көрөбүт. Авария болдуганы таккан бэйби быгарса бут, анда ханны болбут, анда пайкалы бут. Ну, конечно, жон айдары түгелдер, ну, би расстояние бут нагылахан болгондор, кин өрт биреме барырсып. Ну, биене качактанан бут биги холор күн ийинен оңоро бут. Ото сүрүндөн ким ажытары? Сүрүндөн били бэйди хаддары. Сохон именно масса хоо жаннары. Масса хоо жаннары. Кайылдар эбетер кандары буксуян трактор буксуян кахан таар кылдыр кайбы көрбөк көдө тагаяк случай баары ханан алкасы тахан баары тайнан тура кайбыли алкас болду сеп антон бу биги тарыпты төнүкөрө кайдак болор болду чоно бу спутник эми ырахан ден болду эп антон бу оптика эми болана сепчиге ден болду канан баары мугутан төгө кычыгы эми колдор экен жон эми бир излары болот эми төгө Обсенен таха бо связей гете олох бир эре бо экономика гетгер кодоха бир эге бхылах тарифта төхеллер хепте. Барата бихену дэнихер. Барата дю турар. Вяскене нам ты турар. Бо каренхилларга кандык тахиргер дэвэте хепте. Ол фиксированы телефон абын плата тэгин дю турар. Ол даганы федеральный эти антимонопольный служба бахарытына. Бу оптика тиер нехелектергер тариф пыт лаппа кытча кытчыга кытчы да турар онна боллагана спутник кене билгин үддебет спутник кене боллагана аттан бу кыра каралан эме түстө өсө билгин кыралан безлимит инкилдердилер онна боллагана аттан бу үч касылга эмеэтинник бир тахамга туран баран технология бүт улааттагана лаппа түйөген эме эрелиортогу аппаратынан төхө болор ити улуустарга холобур менне табинде бу тариф өтүөрөттөн бүне ростелеком колору кубана турбуланы ростелекома аяк күн туганат колора би тэ жана этергалы минус сеттен деген жабар тибити билем бала бу аяк күнге бирок кайда туганар кытта онтон бу болкуну келе аттала колору
Холбур колбауна төт төнчө төт тогос мөх мана бурду инте барты кирежер. Антон идагата уллана. Төнчө тогос мөх. Төнчө тогос мөх. Төнчө тогос мөх. Анан биз лимит кура жүргөн, кура жүргөн, анан төнчө тогос мөх деген анда уже пас парки колбанар төй бар тоона анан биз лимит болду. Анды да. Качао. Же бите билемит ыгым тиен келди. Түмүк түмүк билемит. Мен токтой деп кой арсетиме хайнагына. Биги чакчы ток тугуту хиздик деп ток. Тох манды кайды келектай көрдүрүлөр келектай апа муну би дилен кылгас кылгастык эден кеби якка тох туу кетеби би алар ота анды дуттан биге манна улахан багай арстаянылар да улахан тохта хайр голлор онтан хал бакка олох бар эгетер биге бу куяр хетимин тухандан эдетиге этергедл аты болду нүрак болдун хыннялаң болдун Деп, не болдатан эми, конечно, жөн өйөнө ата тупсуута, жөн беги информацияны гыта ванна хаме главная экономикага болду. Бул колбура петтен курдук ул муньяк болун лускине кийбекке кораке келбекке билинчи арас бакыстарынан да аны ванна бутан. Жеттүгөр эми бирде бул беги хайыт экономия хайды дигер. Жөн уна барбатка келбек эми тухалак болду алар тыхырга. Ата тыхырга бу Өтчат келидигер жөн жол оксуйдугар уже колура. Хайды бар, хебес бар. Ошо да анысы благоустройство на хайнарга болуп башы бетегеле ген олок топ тустана ким да аны кели бар. Наурат кели бар бу деп болот. Ки ки жон жон кели жон кели деп болот. Аха. Чатар биттен нетилер. Оттон итинде мен ухундуга тиекпин сөп олгунан баран да тулгастык. Элбе халларга дине эттим. Бу беги хайдыбыт интернет сайдыта жигинен бегине улак цифровой экономика келдер ихта. Хатта беги бары түбү бүтүнүүтө ирдебилде түттөн үлөдө түттөн тарыхында түттөн бу үлөнү тарыхында түт. Баратонда кийрен бегондор эле ихта акпит. Онно кийремит беги бу Россияттан да гана андай түттөн да гана бу цифровой экономика. Э? Одон бу именно интернет айды деген кияха эдбах информацияны келер булды. Бу нүчө осхан этен кудукту владеет информация тот владеет миром дей кудук бар булды. Онон жон инне интернетинен туганан элбага билер опыт атастар. Онда хайдан хергер үдө улхан өмө булды. Сап ке бики дин мактал сага кепсти болду. Куяр ситим кохандагыны ошого да бул батак. Кини олох Сайдытын сорогото. Онтон олок путгор хайдак сөп көтү ханар бут бейбиттен тулукта. Тухалак кылга болбатын эгесерге бени көрдүт ытачы мен аюрбай бол. Аныскы береге көрсө кадери.